Malang yang dialami Heriani, emak rumah tanggo yang balek di Jalan Demang Lebar Daun, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang, sudah menjadi korban kekerasan oleh kakak kandungnyo dewek. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Lah balik, lah balik, lah selesai. Nasib malang yang dialami Heriani, mek rumah tanggo yang balek di Jalan Demang Lebar Daun, Gang Serumpun, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang, sudah menjadi korban kekerasan oleh kakak kandungnyo dewek. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian bemulo, kakak korban ialah terlapor inisial HM yang sedang marahi anak korban di rumah neneknyo. Karno salah paham samo korban, terlapor laju cekcok mulut samo korban, terus nyekek samo goco korban yang nyebabke korban ngalami sakit di gulu samo kepala. Dak cuma sampe situ, korban jelaske kalu bini terlapor jugo sempet melok nganiayo pas korban lagi ribut samo terlapor. Korban jugo nyeritoke terlapor sering ngancem dirinyo make parang. Yuk, kita ngelapor apa di sini, yuk? Aku melapor ke, aku dianiaya oleh kakak kandung aku dewek sama bininyo. Ngeroyok aku, yang lakinyo nyekek, yang bininyo tadi gocoi. Apa be kito yang luko, yuk? Ini luko, ada luka ini bekas cekikan di leher, sama di bibir ini. Kito dianiayonyo tu pakai apa, yuk? Pakai tangan. Ada ancaman lain dak, yuk? Ancaman pakai pedang kemarin. Siapa, yuk? Kakak kandung aku. Sudah sering apa cak itu, yuk? Sering. Sudah sering terjadi. Sering. Masalah apa kemarin tu? Cuman masalah sepele, Pak, masalah anak. Apa anak? Main. Anak dia dengan anak kamu main? Dak, anak aku kecil. Nah, main di rumah neneknyo, dimarahinyo. Oh. Tak boleh main dalam rumah nenek. Oh, terus? Nah, jadi anak aku ni marah kan, yang betino ini. Marah katonyo, "Ngapo nak marah, bukan rumah kamu," katonyo, "kami be numpang," katonyo ngomong cak itu. Oh, terus? Nah, ngoceh-ngoceh, yolah lakinyo gebuk di rumah, rumah hancur itu ada. Mak ini laporan korban sudah diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, Pal TV.